Хьоме чу безам бен, безам ах буьйцуш, бека и шахли хьан дегӀан яц. Мерза бу массанна ша безачунна, ламанел, шовданел цӀена бу и. Таханлера тхан мероприяти нохчийн меттана лерина яра, «Бен хила, ненан мотт» цӀе йолуш. Тайп-тайпанчу хьелашкахь хилла и, оьшуш ца оьшуш, безаш ца безаш, амма таханлерчу дийне сатийсина цуьнга шен шовкъ йолчара. Вайн ненан мотт иза нохчийн мотт бу. 25-гӀа апрель нохчийн къоман исторехь дечу денех цхьаъ хилла дӀахӀоьттина. Дала ницкъ лойла вайн ненан мотт оьшучу барамехь караберзо, Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Доьзал бийцира, дастам гӀийца, хьоьнчун ненан мотт тӀаьхьа а, сан къематдийнахь бацара дӀакхета, бохуш, и сирла ца гӀерта аьлла. Ӏамсара сан дайн мотт, со ирсе хета, амма боху, дуьнен чохь со, хьуна ма къаьстинарг сан дегна кхета, сан Дала.